Batuk enggak sembuh-sembuh dan tenggorokan terasa gatal. Tenang, enggak harus langsung minum obat kok. Coba dulu 5 jenis teh alami ini. Nomor 1, teh hijau, kaya antioksidan IgCG yang bantu redakan peradangan di tenggorokan. Nomor 2, teh chamomile, bikin tenggorokan lebih rileks dan bantu tidur lebih nyenyak saat batuk menyerang. Nomor 3, teh jahe, bantu longgarkan lendir, hangatkan tubuh, dan melegakan pernapasan. Nomor 4, teh kunyit, kaya curcumin antiinflamasi, bantu lawan virus dan peradangan. Dan terakhir, teh madu, lembutkan tenggorokan dan redakan batuk malam hari. Yuk bantu tubuh pulih alami dengan racikan teh hangat dari dapur sendiri. Mana teh favoritmu? Komen di bawah dan tag temanmu yang butuh tips ini ya.